Ureka umupira hakiri kare. Ashman, ah. Okay. Mbere bike kuguma widoga. Ako, wabonye amanota y'umwana wawe? Amanota y'umwana agize iki? Ndabira nawe, banza uhagarike. Ehe, ndabira amanota y'umwana wawe. None isaha ya 6 ku 10 mbona. Ayubona ari amanota Yego, no. 6 ku 10. None ubwo yaravuye kuri 3 la fois passée bari bamuhaye 3. Wazi umwanya namaze ndiko ndamwigisha, wazi amayifuro namaze ndiko ndamwigisha. None si sinako n'Imana itugenze rigi dutwara buke. Oya, nukuri, oya, vraiment ayo amanota ntashobotse nataba akurikiza umurongo ngo abishobore, ngo apange yo ibi bintu ntazoshikana muri university uyu mwana. Aka kanya ugeze. Aha none wazize ngo tuko duteguriye. Ariko mana, umwana ari mu wa gatatu, none ubunye uri kuvuga ko ivya university mu mwanya uhava umbwira ngo bizomunanira n'ukubaka. None no kubaka ntibarinda guharura. Ayo manota ubona ari biki? Oya, nukuri uravye effort nagize la fois passée, twaragize gute, nirirwa ndiko ndigisha. Si nyine kuri 3 imushira ku yandi 3. Umva, umwana n'ikijuju rero. Oya, nje numva tumwankuraje. Oya, ahubwo mutera intege, nawe untera intege, umufashe. Nukuri wakoze akazi keza, ariko kuva kuri 3. Oya, je mbona umenga ntanshigikira, ariko ikinambabaje jewe nakoze basi nongereje n'3. Gerageza nawe umwigishe basi turaba ko yoduza. Shana kuri ibintu vy'ibiharuro. 6 ku 10 ntashobotse. Ibintu vy'ibiharuro umwigishije nabonye avyumva, nje nca nshavura ukuntu numva umenga, ariko wowe urafise ingene uvyigisha. Oya. Yego. Oya, nukuri gerageza, ntibishoboka yuko umuntu aronka 6 ntavuze ayandi ma échecs Na yose. kimwe camunanira la fois passée, urabona yuko ubu yagitoye. Wowe uhagarara gusa kuri utuntu dukeya yatoye, wowe ntuhagarara kuraba n'ibintu vyamunaniye byose ubwo dushoboye kubikoresha kurusha. Ego, ivyamunaniye birimwo, mugabo je umve. Ah, Je numva ntibishoboka. yuko umuntu yomuhamagara amwankuraje. Oya, nivyo. 6. Umuntu amuhe akantu k'agakado gato. Ni ukuri bitari igitangaza ahubwo. None tugiye. Ahubwo je nibaza ko umusozi uyoberwa naho nyine uzomushimira. Reka kuba worosha ubuzima shanda gusavye. Reka tuze tubisengere basi. Hey, mugabo gukora birakenerwa, si ugusenga gusa, si ugusenga gusa. Uko tubandanya tumwakuraje niko azobishikako, reka tugenze buhoro. Ibyo bintu vyawe vy'ibigumbagumba rero jewe hari ukuntu ntavyumva. Erega birankuraje umwana arashobora kuca yumva ati na mama ntiyabonye yuko nagize n'akayeforo. Sawa, uzobikora wenyine. Sha, bigiye kunanira, numva bigiye kungora bro. Mwaramutse, abandi nabo mwiriwe, nizere ko meze neza aho muherereye hose. Ni Olivier. Ni Nathalie. Ama tubanje kubashimira, hari abantu benshi bariko baradutera intege muri ibi bikorwa turiko turakora, ni ukuri turababwiye merci. Naho dusa nk'abantu bariko baratambika ku mazi. Ego, ni bishasha kuri twebwe, mutwihanganira aho mubona Cyane cyane tutabikora. abatuzi, cyane cyane abatuzi. Cyane cyane abatuzi. Twariko turabereka rero ivyerekeranye n'umu sanguin hamwe n'umu mélancolique imbere ya situation mu gihe muriko murarera abana. Twarigeze gutanga icigwa cyo kurera abana, kuko n'abana barafise ama tempéraments, barafise ukuntu bameze, ariko twarashimangiye cyane aussi ku bavyeyi bijanye n'ama tempéraments yabo, ingene imbere y'ikibazo bifata. Nk'uko twabibonye, umu mélancolique arafise ukuntu akara. Kenshi usanga ari umwana umuvyeyi akara, ari umuvyeyi akunda gushitsa intumbero, ashaka gushusha n'umu colérique, ariko we bari mu vyiyumviro, ku buryo iyo ikintu kitagenze neza bavuga nti muri abo bavyeyi bane ni w'abarara cane, ni w'ababara cane. Ikindi naco bakunda kuvuga kenshi ku ba mélancolique ni uko usanga, sinzi ingene nokivuga mu Kirundi, ari aba pessimistes. Bama Babona babona ko ikibi hose. Babona ikibi kuruta iciza, kandi ejo bumva umenga hazoba ari habi gose kurusha kumbure uyu munsi. Ingorane arayigagamisha, akaca yumva ibara ryaguye. Ariko mwaravye umu sanguin, umu sanguin wewe urabona yuko umenga harimwo ivyizigiro. Wewe ko yaronse 3 canke yaronse 6, yumva yuko iciza nuko umwana yoryoherwa, kandi nawe nuko yoryoherwa. Si bibi kuryoherwa kandi si bibi si bibi no gukara. Bisigura yuko hari igihe umuntu yiga kumenya intege nke n'inguvu afise, intege nke z'uwundi n'inguvu afise, kugira ngo mushobore kuzishira hamwe, mushobore gufasha abana. Ni byiza yuko nk'umuntu w'umu mélancolique azi gupanga ibintu, azi kuorganiza, amenye ko bose batameze nkawe. Biraruhura, kuko kenshi uca usanga uriko uramuta kwigisha buti: "None wowe uko wategerezwa kubikora?" Rega ivyo ubona ngo arabona, ntavyo abona, kuko ameze uko ari, nawe umeze uko uri. Urumva rero ikibazo: mbega umu mélancolique canke umu sanguin, ninde muvyeyi mwiza? Nta n'umwe. Bose barakeneraniye. Hari aho umwe wese ategerezwa, novuga, gukosora. Hariyo bimwe bimwe kumbure akwiriye guheba canke ibindi akwiriye kwiga. Cane cane mu gutahura n'abandi. Ego, cyane rwose. Ku bantu bifuza kubona iyi nyigisho mu buryo bwiramvuye, tuzoyishyira muri lien, hama mubibone kugira muyirabe kuri page yacu ya YouTube. Ngo twibutse izina? Yitwa Baho Podcast, kandi turashimiye abamaze kwiyandikisha batari bake cyane. Ni benshi ahubwo. Ni ukuri turifuza yuko muba munagwira, kuko mu minsi iza tuzaba tugira Zoom. Twigeze kugira ubwa mbere, kandi bizoshoboka yuko umuntu ashobora no kwirabara kuri page ya YouTube yacu en direct, ariko tuzobaha umuco mu minsi iza. Imana ibahezagire, mwakoze kudukurikirana. Murakoze cyane.